Ingat pesan ibu tentang etika batuk dan bersin. Ketika kamu batuk, gunakan siku bagian dalam untuk menutup hidung dan mulut kamu. Jangan lupa gunakan masker medis atau masker kain 3 lapis. Jangan membuang ludah batuk di sembarang tempat. Hindari menyentuh area wajah sebelum kamu mencuci tangan dengan sabun minimal 20 detik.